iAfrika. Ngabantu ababejongene nabantu abamnyama aba. Phofu naye uTiyofo, umfundisi lo waseRhabe, uqaphele into yokuba uNtsikane uthi sinoThixo omkhulu wasezulwini. Ethanda uMthixo waqonda into yoba makadirayive yakhe unobhota uFonesi kule ngoma iphele ingumhobe woMzantsi Afrika isithi inkosi sikelele iAfrika. Uthe yena ehleli phawu efikele ikhaya wayijonga le ngoma aqaphela into yoba iphele lapha ufo ayibhithi waphakama yaseyikhele ikhaya wazana nevesi yokugqibela yala nkosi singangeni imfundiso zezwi lakho uze usivuselele sive inyaniso yakho. Hamba leyo qishilelo enkulu ukwenza ukuba namhlanje sizoma ngalo lizalise idinga lakho Thixo Nkosi yenyaniso. Zonke iintlanga, zonke izizwe mazizuze usindiso lwakho. Kanti ibithethwa ngumama kaNozubaba uba kufuneka abafazi bokuthandaza amadolo kweli lizwe makagobe phambi kwakho zide zithi zonke iilwimi ziluxele udumo lwakho. Lawula kuba ezi zinto azingongamandla ethu kodwa ukhona umntu ozawulawula inkosi yethu koza nawe ukonwaba kwethu ngeziphithiphithi sethu yonakele imihlaba. Mamela le vesi ithi bona izwe lakowethu uxolele izono zayo. Kuba amadoda sithi nokuba sesinomsindo sisithini kodwa simane sithi lilizwe lethu eli. Ungayithobi ingqondo yakho luze lufe usapho lwakho. Nangoku bathi abantu sebengene phantsi komgodi illegal kodwa kubekho abantu abazawuma bathi kodwa yimiphefumlo yabantu. Noma wenza ntoni jonga nje umphefumlo waba bantu. Mamela yala nkosi, hayi nkosi yami singayideli imfundiso zezwi lakho uze usivuselele sive inyaniso yakho. 1:16. Ilizwi lethu salifumana kule vangeli bokuqala uMarko isahluko siseshumeni lesithathu. Haya kwimpendulo ephezulu kombuso kaSenke phawu 5 waza wabaphendula Yesu wathi lumkelani ningalahlekiswa abantu kuba baninzi abayawuza egameni lam besithi banguye uKristu balahlekise into eninzi. And Jesus began to say to them, see that no one leads you astray. Many will come, saying, I am he, and they will lead many astray. See that no one leads you astray. Many will
kuba baninzi abayakuza egameni lakho besithi banguye uKristu balahlekise ilweninzi. Shumayeli bandiyaqaphela le nyanga singena kuyo kwabo besihamba ngoMarko babekho abaningi ngokunye sebemcula ngoMarko sikelela ngoba somcula ngoMarko 14 kuba simane sikhangela uMarko lesilungiselela kini ukwenza into banibhala kodwa Bashumayeli andizoya kuMarko kodwa ndinento asponsayo uMarko xa kuphunywa etempileni kaThixo amele xenzo lethanda uThixo ilebhayibhile yam xa ke uYesu wayephume endlini kaThixo omnye umfundi wakhe wathi kuye, Mfundisi, uyawabona nala matye angaka nezi zakhiwo zingaka? Phendula uYesu wathi kuye, uyazibona ezi zakhiwo zingaka? Akusayi kusala litye phezu kwelinye elingenakuthisa. Khamela xhengo lethanda uThixo. Abona ke uthi uzoyijonga ebhek le nto uhambe uyoqinisekisa into yoba iyintoni itempile, because le ndawo ahleli kuyo uYesu kukwintaba yeminquma ibihleli opposite itempile bebephuma kuyo. Imizi uphuma kwakhe apha uyohlala phantsi kwentaba yeminquma. Khamele xhengo lethanda uThixo. Yabona ke itempile ibiyindawo kaThixo kuthiwa yindlu kaThixo. Le itempile yakhiwa nguZerubhabheli kunye noEzra. Khamele xhengo lethanda uThixo. Bayakha le tempile benebhongo kuba ibichitha itempile kakubi bemkele. Khamele xhengo lethanda uThixo. Kodwa bazimisele into yoba emagameni abo kuzohlala ecanweni egama lakhe into yoba lo wakha itempile wakha kaThixo. Ebona ke uthi usalibele ngamabhongo omane usithi mna ndiyayakha le tempile kanti kukho omnye umatshambeni olapha ngaphakathi. Khamele xhengo lethanda uThixo. uHerode wathi besalibele kuyibuka le tempile wakha itempile edabuli le. Khamele xhengo lethanda uThixo. Kodwa ilishwa lomntu othanda i-competition because uHerode uzikhompethisa nabafana. Khamele xhengo nonyaka bakaSolomoni. Khamele xhengo lethanda uThixo. Ukhompitha nabo wathi awukha le tempile wathi uyayibaka. Yabona into xa uyenza iyawuthi ibintle kodwa kuba uyibaka isuke ibende. Itempile kuthiwa yayiyokoyoko zizinto ezakhiwa etempileni kuba uzama outsmarta awa wathi wayenza yaphela ne-meaning yokutempile. Khamele xhengo lethanda uThixo. Kodwa ndimjonge kule nto yokuba wenza into ekuthiwa ngesingesi self-glory, laa nto yozigwagwisa. Khamele xhengo lethanda uThixo. Uthi uSamuel phaa laa nto besiyifundile yokuqala uthi lumkelana abazigwagwisayo kuba uThixo akajongi ezi zinto bazenzayo kodwa ujonga intliziyo uba injani ngaphakathi. Le nto uyenza for i-good purpose na okanye uyenzela ubonwa qha. Khamele xhengo lethanda uThixo. Abafundi bayamkhwetha amkhwethele ecaleni yena uza uresponda kweyi-1 itsho iBhayibhile mosne ethi uPetros uyambiza uYesu kanti uhamba noYakobe
baya kuyesu bathi hey uyawabona ngamanje kuba le ndlu ngoku isuke yajika yaya kuba yintempile yangamanje khametekhele yabukhazikhazi khametekhele ngolethanda uthixo listen mamela umfundisi uyawabona ngamanje waphezulu kuyesu wathi kuye uyazibona ezi zakhiwo zingaka akusayi kusala lithe phezu kwelinye elingayi udiliso khametekhele ngolethanda uthixo uthetha isiprofethi uyesu ayazi ngoba le nto yakhiwayo uthixo senayo enye impendulo yakhe uthi kuba ashumayeli ndifuna elachamba loba itempile kathixo nabantu abahlala kuyo batshintshile ngoku bangabantu bamachamba kuthiwa isengendlini ibingabantu abangamashumi asixhenxe 70 kodwa phaa kuwo bebecalucalulayo khabeke kuthi ubheleke thandazo sesiyekile ngoku nokukhomplimentana siyacalucalula wanibonisa le nto yenzeke etempileni ithi phaa etempileni kweli cala lasekhohlo faneka bhanti kweli cala lasekhohlo lihleli ngakulo bekuhlala abantu ekuthiwa khametekhele ngolethanda uthixo bathi xa beyijonga le nto ababhali conscribes iscribes bekuhlala babhala kweli cala siyayazi bayayazi ngoba ababhala banawelela kweli cala kanti ngabo kuhlala abasadusi khametekhele ngolethanda uthixo uxolele bomama bam kule ndawo yenu spendrayo madam kuhlala amajuda iinqorhonqorho zalapha etempileni into ezithi xa kuxoxwayo zithule engekathethi umjuda apha ayikhalile khametekhele ngolethanda uthixo qaphela le nto ibibangela intoba uthi sowungena enkonzweni kathixo uqaphele uba heyi uhleli ikhemsi apha ukhawulelwa ngabanye bebuza ukweli icala wena uthi hayi wabhala uzobeka kuthiwa ufuna uza kweli cala lethu awufuni uba yimixilakwa amajuda xa kukho iproblem ebekwazi ukuba ngapha akwazi uba ngapha uqaphele namhlanje sowungumjuda kuhlela abafanana ithi le nto bekuphele nalapho abantwana bam besunday school beyouth baphinda sathi eyasiphilisa thina noba sixabela endleleni kodwa kwendleleni zomane usithi one heart one way indlelane inhliziyona sizamukhumbula into yoba singabazalwana silusapho lwenkosi khametekhele ngolethanda uthixo badala bakithi hayi madoda ndithe xa ndiya kwesifundo nakwama makele aobe kule vekupheleleyo uyakhumbula kaveki umarko ebephathisa fonini ilizwi lakho uphethe ilizwi lokonakalisa khametekhele kuba into yenzayo umarko ngoku usuyesi tom to tom nabachaza umthetho khametekhele ngolethanda uthixo ubabhatale ngokuyesu phaa kulaa veki khametekhele ngolethanda uthixo bemxeka uyesu besithi wena akungubingelela thixo khametekhele ngolethanda uthixo bathi ubunguye khawuphendle nabo umbuzo tshini madoda khawuphendle lo mbuzo uthini umthetho wokuqala emadoda uthi awunye xa phendula xa zophendula uyesu athi oyena mkhulu kuneminye ayibo utubhele namhlanje siphelelwe nale nto kuthiwa luthando love for one another singabazalwana singamakrestu kodwa asisajongana uthi mthande umelwane wakho njengoba uzithanda emadoda yayazi abantu abakuhlabayo and nawe ukupholile because yayazi le nto uyayazi uzephendula jona abantu okay lokugcinele yokuqala bathi uthi ngowesini hayi madoda listen to Yesu uthi uyafana ngoba oqala khametekhele
lethanda uThixo. Mthanda umelwane wakho ngenhliziyo yakho iphele. Khame ngehlelo lethanda uThixo. Kodwa bekuphelayo uYesu. Thokuqala ngokubukela azalwane. Ebukele xa kuzokunikela uxolo bazalwane. Namhlanje ukunikela. Ukubeka pha itafile. Ukwenza njengoba kuzobekwa apha imali. Inkokheli ekhona ngelo xesha. Listen to this one. Inkokheli ekhona ngelo xesha. Imapha ethandwe tafile. Yabona intumile. Ithi xa intumile ikhona ngoba nabantu bazawuthumwa ngokuyesu bathi. Khame ngehlelo lethanda uThixo. Ithi last week, this show last week, not this week. Ithi last week, bathi abantu abeze etafileni. Yengaqaphelanga ngoba ukhobani. Hey! Abantu bangakwenza izimanga xa kufika inkokheli. Yabona? Kodwa indoda ibisisiza pha. Ithi xa ifika kuthi yes, iphindishile yophatha isikhathi sayo. Khame ngehlelo kuba nemali iphetheyo ayinakona nguyesu galela ngayo apha. Mayize nemali ngathitheka. Khame ngehlelo lethanda uThixo. Yabona? Uma ungathanda xa siyamkhumbula mama kaLozulu. UnoBhayibhile walapha. Wakuthiwa umama unoBhayibhile. Umama unoxhakaxha. Thina simazi ngento yokuba umama wam akudlala ukhona xa kuzogalela uyanquvela usuka phaya ezikule ndawo. Kanti bakuthi akhuphe apha kuye epokothweni lepokothi lapha. Yabona ndayazi le umthubo wemama uneepokotho ezimbini lapha. Ebeyikhupha kule ndawo. Abakudala isitele phaya ekhaya uze ephethe yona ipotential. Khame ngehlelo lethanda uThixo. Eqiniweyo mama unoBhayibhile. Khame ngehlelo uThixo. Kuthi lo Bhayibhile uthi umantu apha kwenzeka loo nto apha. Kufika umhlolokazi. Yabona? Umhlolokazi uphethe ipotential. Egcwele ziintembezi. Ukulila. Ekona sithi uyasabona. Andila njalo. Andibiza. Yasabe. Ezo nyembezi zilapha kule potential. Khame ngehlelo lethanda uThixo. Ufika apha alikhulula iqhina. Hey, bazalwane, alikhulula iqhina. Awuthi bakhuphe yonke le mali lapha. Ayithi kangakanjani. Emveni kwakho ngena amadoda angxamileyo. Aphuma awusmata lo mhlolokazi. Aphinda ayothathela imali. Azogalela apha. Kuba alindele umbuzo wenkokheli ezazuza intoba ngubani onikele